Garcia. Siak ni Richardson Garcia, wano sani para kadagiti kaduan nga makamamo kanya. Nayanakak ito'y Salcedo, kaya dagiti nadakkel ko, kat ni Ricardo Garcia, ang nagtaod ti Waigdaya Galimuyod, ken Yolanda Bilawen, nga taga-Poblacion Norte, Salcedo. Agtawenak ti upat apulo ket dua, may sa college graduate, ken nagdama amang isursuro ti senior high school sa Jai, Dinaratan National High School. Idi agdua tawenak pailaeng, ti inami ka nagdesisyon nga mapanjay balasyo taaw di Saudi. Mabaling nga tang gaputi kinarigat ti biyag ti nang idoron ken kuana tauray no babasit kami pailaeng kat pinanawan na kami. Kat tay amami nga nang tartaraken kada kami kat agmanmaneho lang agpaspasada lang ti jeep. Naglabas ti sumagmamano atawan kat nalpasan ti kontrata na kat nagawid ni mamang dito'y Pilipinas. Ngam saanan nga nagawid dito'y Salcedo. Saan na kabing may kinita, wenno kinumusta man laan. Inyawid na kami ni Papang Mijay Waigdaya, kat tinarakan na kami jay, bayat ti panagtaltalon na. Numan pa'y naganos pa'y ti panunot ko idi, napaliukon nga nadagson, ada nadagson na banag ti bagbagkatan na ti barukong na. Rinabiding agbartek ni Papang Mi, katunggal mabartek, agprovokar wenno agwala. Di tanang atang may ruwarti emimpenanan nga sakit tinagem. Katunggal rabi imet, ngagsangsangitak ti amak ken buteng, tadang tuket mapasamak ken kuana. Idi nag-eskwela dagiti kakabsat ko ngayon naan ti elementarya, ket mainala ti lulang misuda, tapno agyandan dito sa Salcedo. Ngam siyak, nabatiak di Waigdaya. Nagtultuloy lat tati amaming agtalon ket nagbartek, ket kastamet, arinabimat laeng nga mabutbutengak. Iti di nagbayag, di manon nga rodayta nga pagbutbut ngak. Saan niya iso na tinadangran, nga may suna tinakadangran. Gaputi sanda pinagkinaawatan niyag kabagis, nagapadakat na bagsol na. Gaputi dayta, na ibalod isuna. Gaputi dayta pasamak imaydak na tinala ni lulang mi, tagyan ako dito'y Salcedo, tadandaniak mo ito nag-eskwela at elementarya. Year 1987, si mangpat ni mamang mi dito'y Salcedo, kadwa na ti kabsat na. Gaputa graduation, tino na nga kabsat mi. When nagsayat kit din to si mangpat. Ngumiti dayta batlaang arabi, kat pimbanaw matlaang. Kat kalpasan dayta ang aldaw, awanan pulos tinamuak, kanadamag mi may panggap ken kuana. Between 1989 to 1990, ada ako ni diti grade 2, nilulang mi Averon, kat mapanmatan sa US. Tiyempo matan na nakarwar di Papang mi, ti pagbaludan, kat isungarti ng taraken, kada kami dito balay mi, ti Poblacion Norte. If my memory serves me right, intugot na kidi, ti may isang Uncle mi Jay Manila, kat napan kami sa Jay Mandaluyong. Awan idi ti ideyak no niya ti apal mi ubraan, ngam kasubing sumursuro taklatan. Ti si marunungal daw imay ni mamang mi sa Jay Mandaluyong, kat imay nakinala, kat intugot nak sa Jay pagagyanan na Jay Manila. When nagkadwa kami ti daytangal daw, ngem kadaw yan laeng nga dayo ti riknak ken kuana. Insublinak Jay Mandaluyong matlaeng gaputag subli kami nga gawid to'y Salcedo. Ket daytan tinaudi panakakitak ken panakalennak ken mamang mi. Bayat ti panagbasak ti elementarya, adu dagiti kanito nga masaktan ti riknak, nung madakdakamat ti saritaan ti inak.
Nagrigat ngayam amo ti bagi. Damagan da no sino ti papang ken mamang mo. Sa danto damagan, no kumusta ni mamang mo. Apay saan na kayon nginyawidan. Apay awan damag yu ken kuanan. Apay saan nga nagsursurat, kuno apay ayannan. Sa danto ituloy pagsasaritaan, ti may panggap ti napasamak ti pamilyami, nga mangmangag ko. Umig-igid to ti luwa, unog libbi ka nga makasangit, kat tiriknak, kat kasa nakakaasi, kat makatkatawaan. Daytay din ti tiyempo, nga mga rugiyak ang makagura ti inami. Kanayunan na dayta, napadasak pa'y tinabuli, nadilaw, na kuspil-kuspil, kan may babati dignidad na, tanaimula kanyak ti sarita, nga may sarita nga ulila, katawan ti masakbayan na. Uray sa anak nga nasirib, ta sa anak mo't nga nalaing, hindi nagbasak ti grade 1. May saka na iti mod-udi nga agawid, ta nagpangit gamin ti surat ko. Kanayon nga may yalis ti tugaw, ngum kaaduan na, Dr. Rotary, ta sadyay ti ayan dagiti nakapkapoy. I was laughed at, tawan ti ribon ko ti recognition day. Nagrigat kat ti dumakkel nga awan ti mamang na kapagkamangam, nga pangipulungam kan pagibagaam ti sakit tinakam. Naurnong dagita sakit tinakam, when adamat ani papang ko, ngam kaskas di ang adildilawan da kan katkatawaan, pahamat nga nakabasa isuna. And yet, inusar ko dayta sakit tinakam, tapno makabasa ak tadidakton katkatawaan. Iti grade 4 nak napadasa ko ti multi stage nga daward na. Nagunod ko nga ro ti third honors. Kat ni papang ko, ti may nangukor ti ribbon ko, ngam dinan samat may turad ti multi stage, adi nakasyat. Kat sumurumanan tayo riknak, ti panagbain, takatawaan damanan. Nagbalinak nga activity school programs. Katunggal na kita programa, makapaapal nga dananang dangaw may mga asikaso, mangchichir ti anak da, kuno da duma, damagan da pay, no ayan ti mamang ko. I only answer, Jack Amuanti. Jay panunot ko salsalud-sudok, apay nga ta nga jak matakasan, dahito nga parte ti biyag ko. But I focused on my studies. Iso nga di grade 5 na, I was the second top of my class and eventually graduated salutatorian in March 1995 dito sa Salcedo Central. Nagtultuloy dayta panagbaling ko nga honor student and top of my class, iti first year ko aging gana third year sa Interior Ilocos Academy. Kat imalisak, ka nagturpusak iti high school, iti April 1999, dito ay ISPSC Salcedo, wano Salcedo National High School itan, as Academic Excellence Awardee. May of the same year, 16 years old ak, nag-eskwela ti Baguio Colleges Foundation, ti kurso nga BS Accountancy. June 24, 1999, prelims exam idi. Awan pelat makabulan ko di Baguio. Bigla ngay may ni Manong Benjo nga kasinsin ko, di boarding house ko di ti Alonso. Ngimimbes a kumusta ti kunana, agawid kan. Nasdao na kat dinamag ko, apayakat exami pailaang. Ngum kunana, agawid kan, adanay kasta, kan papang mo. Nagnervyosa kiti dayta nga nangag ko, katimpod no nga rod, nga natayon ni papang. Diyak idi makasao, taglalaukan tagtartaray ti panunot ko, kasanon, awan lang nga rodan ti mamang mi, awan man ti amami. Ngaming karigatak ti nagpamarang anatibker. I tried not to cry, impakitak nga okay ak lang. Idi agsubli akong ti Baguio, it wasn't the same anymore. Kaslak na awan ang tiganas nga giskwela. Katditan, na ininot ang nakasursurak nga ginom. Pinadas si nagsigarilyo, kan na pa nagbirok ti ragragsak kadagiti pagdiskoan. Masadota ko niya sumrag ti klase, kaslakay kayat kulangan,
Tiagragragsak, tagkat katawak latan. Inom ken disko ditoy, inom ken disko di jay, gastos ditoy, gastos di jay, and I began to fail my subjects. Ngum I did not worry about it. Mas worried na no sa anak ang makainom ken makadisko, kat agingga, ang nasumok ko maten, ti makirelasyon, ti padak alalaki. Nagsardeng ako nag-eskwela ti 2002. Ngam numan pa'y nagawid ako dito sa Salcedo, nagtultuloy latta dahi tang aramid ko. May bilang akon, apariwara ti biyag na. June 2005, in Padas Quidi, tinag-enroll man sa St. Louis College, tayo pagarup ko, ready akon. Ngam jak na torpos dahi tatawan, tataymat na kiboy-boyfriend, tinpang pangrunak latta. Iso nga nagsardeng ak matlaan. Same old routine, inom, awal, aglalaki. Numan pa'y inpadas ko matisimsim nagtibasit nga trabaho, nung gaputawan tinalpas ko, nagpapatinggak laan. What hit me big time, idinamuak akino natin maysa, ang nagubraak. Kunakman nun nalayang ni Sani, di namat amot of obrahin na. Kasi nag-flashback kanyak ti kinaubing ko, nalagip ko tikat katawaan dak nga awan ti award na. Diyan bagada nga awan ti masakbayak. Kat kunak ti bagik, saan kon itulok? Saanan nga rason nga awan ti naganak ko, ngagbalinak ng kastoy laang. Tinulumon ko ti amin na pride kan bain ko, kat limawatak ti kasi kan tulong dagiti kabagyak. Takunak, agsubli ako nga giskwela. Year 2008, nagsubli ak di St. Louis College, iti padamat lang nga kurso, katagtaway nak idin, ti 20 kat innem. Fast forward, March 28, 2012, 29 years old, nalpas ko ti kurso nga BS Commerce and Management Accounting, tadyak idin kayat tagraduar, ngagsurok ti 30 years old. June 2013, pinadas ko ti gasat ko nga mapanagsapol ti trabaho sa Jay Manila, kat di nagbayag nakastragak ti may nga BPO, iti August, iti Genpac Philippines. After 7 months, nag-applyak di Hong Kong Shanghai Banking Corporation, kat naawatak iti Mayo, di HSBC Data Processing Philippines. Dito'y kumot nga namam mo, ti may sa agayem, ken katrabahuak ani Beverly. Han ko nga nubiapo. May isa isuna nga Katoliko. Inawis na nga mapan makimisa sa JPICC di Pasay, ti maysa a Domingo. Sa jay nga min ti pakangangayan, ti the feast ni Brother Bo Sanchez. Kas maysa first time attendee, at the meet and greet me, kat inikanda kami ti maysa a libreta, a nakasurat, Novena Prayer. Sa jay nga isurat mo, dagiti karkararag, request and petitions mo while praying every Sunday nag-attend ka ti the feast. Dahita nga oras, ti panunot ko kat may panggap ti trabaho, ti nakikararag. Ngam tinaisurat ko, I want to find my mom. When, numan pa'y pinanawan na kami ti inami, kastamat ang naulila kampay ti ama, inusar ko dagi tatap no magunod ko ti arapaap ko, kat may simpak iti biyag ko. Impagarop ko okay akon, nabukal kan ti bagik, ngam ti gayam ko unggak, adabak subject ko. Tadapay laang kurang ti kinataok. September 12, 2016, alauna ti aldaw, at dati nag-friend request kanyak. Gaputa jak amam mo, inignore ko. Kastamat nga dapay message request na. Iti sumagmamano ka nito, adamaton message ti antik nga da JUS. Katag nervyos ka no isuna, tada ng message ken kuha na, nga ibagbaga na, nga anak tilanda. In-check ko nga rod, data message request, kat binasak, ti mensahe na. Inyam amuna ti bagina, nga isuna kat anak tilanda, kat ipagpabirok na kami kanod, ti mamang na, jay Facebook.
Nagdodwaak pailaeng tanarigat ti may scam. Di bawatak ti pruweba. Kat ag selfie da kumaadwa. Kat iso nga rod ti naramid na. Tinawagak ida. Kat itilas o tinasurok 30 atawan. Nakapagsarita kamin iti inak. Kinontrol ko ti bagik. Tapno sa anak agpadala ti emosyon. Diyay panunot ko. Dahito'y tay inangan ng panaw kada kami. Ngamit di nakasaunak, kat inawagan nak ti anak, ag nervyos, kan makasangitak. Nagmayat adenggon. Na may mayat kumamanon, no nariknak idi. November 5, 2016, napan kami nga Rodjay Cavite, tapan mikitaan kung kumustaan ti kasasaad na. Aday din cervical cancer ni mamang, stage 2B. Ti findings ngayon, pakita na kada kami. Ngam baka advance pa yun, tasan na matan nga na ipapaagas. Na-convince me, kat naiyawid isuna dito'y Salcedo, ta dito yun nga agyan, kat matarakan. September 7, 2018, kaskastrak ko ide ang mga isurusuro, di dinaratan, National High School. Tinawagan nak ni ading ko nga Ronald, taiso tinaka hands-on amang tartarakan kan mamang. Kunana, umaykan, tamakasaumpay, kat any moment, kat mapanan. Awan duwa-dawa nagpakadak kan Ma'am Edna, tamapan ko kitaan, ti mauli agundaway, asibibiyag pa'y. Napanak di kwarto na, kat nagbati kami ang nagbantay, kan tay half-brother mi, nga ni Patrick. Uray marigligatan niya agangas, kanagsao, inayaban nak ni mamang jay abay na. Inigaman na ti imak sa naginuyod ti ulok, kat inya silag na tingiwat na, tilapayag ko sa nakino na, Sani, anak, patawarin mo ako, pinabayaan ko kayo, ang laki ng kasalanan ko sa inyo. Huwag mong pababayaan ang kapatid mo, sana ko na ngayon dawat kanyak. Pinatpatak nga ron ti ima na kat inaprosak ti pingping na kat kunak pinatawad na kita mamang matagal na. Huwag ka nang mag-alala. Magpahinga ka na at kami nang bahala sa mga kapatid namin. Nag-isem kat aglulwa kat inkidemnan tabarigatan niya aganges. September 8, sumarunungal daw, birthday ni Mama Mary, alas 6 ti bigat. Inpulong nan ti biyag na, bulod na abiyag ti apo. Nagsubliak ti pagagyanak, ngam sa anak ng nagsangit, kalmado aklaan. Pinadas ko nga owan dagita nga pasamak, taday ta nga oras, kat nagdalusak matan dagiti alikamak. Nakitak manantay novena booklet, anaited idi mo na nagatendarak di the feast. Kat idi nukag ko, nabasak ti kararag ngayon surat ko, nga kayat ko, mabirukan ni mamang ko. Dita ka nito, naawatak ti amin. Saan lang nga sinungbatan ti Diyos ti kararag ko, insagananak. Inusar na ti, dagiti pananglalais, dagiti sakit tinakam, gura kan amin, para ti dadanon ti aldaw, apa nagpakawan. Babae, adtoy ti anak mo, adtoy ti inam. Daytoy ti balikas ni Kristo, saan laang nga bilin. No di kat may nga awis, ti panakabukal manen ti pamilya, itinagan ti ayat. Kasken Juan, inawat ko ti inak, saan abilang a perpekto nga ina. No di kat may nga ina ang nagbabawi. Agay ayat, kanrumbang nga ayatan manen. Impagarup ko idi, no pinanawan nak ti Diyos. Impagarup ko idi, nawan ti patag ko, kenkwana. Ngamitat ta na amiris kon, sa anak nga pinanawan, inurnos nak. Insagana nak ti tiyempo amamakawan, kat manipod ita, saan na nagura ti agar-ari ti pusok, nasapulak ti kapya, iti kaunggak. Nabigbigak akas anak, ang nagpakawan, anak anagayayat, uray na pait. Anak, akas Juan,
inawat na ti inang na tiigid ti krus. When siyak ni Sani, anak ti maysa nga nag-OFW, dati nga napariwara ti kinatao na, itan may isang instrumento ti mensahe, nga ayaten tayo dagiti napanawan, kat awaten kan arakupan tayo dagiti agsubli. Amen.